呢一集會講2024年 DSE Geography 嘅 MC 第8題。X 係火山，而 Y 係熔岩高原。選項一就問緊佢哋 location of occurrence， 佢喺邊度發生嘅。Y 同 X 都係 extrusive volcanism， 係噴出火山作用，所以佢兩個都係 on the crust surface。所以第一個選項係錯嘅。第二個選項就問緊佢嘅 eruption intensity。Volcano 就係直接咁樣爆出嚟嘅，係好快嘅。而 lava plateau 呢，其實佢係 fissure eruption， 裂縫噴發，佢係好慢由條罅嗰度滲出嚟。所以呢 volcano 嘅 eruption intensity 係 violent， 而 lava plateau 呢就係 weak 嘅。選項2係正確。既然 volcano 同埋 lava plateau 都係 extrusive volcanism， 係噴出火山作用，所以佢嘅 ejecta 呢就係 lava。選項3都係錯嘅。既然選項1同選項3都係錯，剩翻選項2係正確，個答案就係 B。